Alhamdulillah, aing mah teh balik lagi ke Jakarta. Pengen cari kerjaan, cari kontrakan yang murah. Udah rapi, udah beres. Yang ngisi belum ada. Ah, payah betul. Abang yang kemarin itu. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Eh, Buset, ngapain lu di mari? Aing mah teh mau cari kontrakan, Bang. Jadi kontrakan? Iya. Lah, kebetulan tuh dikontrakin. Alhamdulillah, kamar mandi di dalam, Bang. Kamar mandi dalam. Sabaraha eta, Bang, kontrakannya? 15 bisa nego. Leuh, mahal pisan atuh. Nggak bisa nego. 200 ya, 200. Apa lu kata? 200. Wah, 200 kagak ada. Di mata lu soek. Bang, 200, Bang. Wah, kagak ada, kagak ada. Aing mah teh jauh-jauh dari kampung, Bang. Ya, gimana ya kita ya sama orang jauh mah. Itu dah lu nunggu sini deh ya. Ya, Bang, ya, Bang. Parah pisan ini mah. Hai, capek juga. Pusing dah, dia masih molor. Bang, Ya, bang, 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 bang. Ngapa sih lagi? Saya nungguin abang dari kemarin. Kuncinya di bawah abang, saya nggak bisa tidur di dalam. Eh, Cekok Indra, lu bayar 200 ribu mau tidur di dalam. Ya, tidur di sepiteng lu.